Malam-malam rata rumoh nyang na di Aceh Besar beuna su Quran bacut. Bèk tapeusu Quran kadang tan di rumoh. Mungken siuroe mungken ulok, mungken siuroe mungken ulok. Hana brat ulok, ureueng geupeulok lé Allah. Menghimbau, mengajak lôn pakat bandum syedara ulôn tuan rakyat kamoe nyang na di Aceh Besar, tolong sama-sama tajaga sebagaimana sudah ada pergub hari ini dari pemerintah supaya taikuti. Nyan kan manfaat pemerintah, manfaat kepada geutanyoe bandum. Itu babah. Peue keberatan tatrok nyoe? Hana keberatan. Peue keberatan tajaga jarak? Hana. Peue keberatan tarah jaroe? Hana. Ikuti nyan mantong, insya Allah geujiôh peunyakét lé Allah. Cuman hanjeuet useuha tok, harus diiringi dengan doa. Malam-malam rata rumoh nyang na di Aceh Besar beuna su Quran bacut. Bèk tapeusu Quran kadang tan di rumoh. Han keunong bala. Jadi, sikureueng-kureueng that, lheueh mugreb ataupun lheueh isya, 9 menunggu waktu tidur, tolonglah baca surat Kahfi atau surat Yasin, niat jauhkan bala ya Allah di negeri kami. Di samping usaha itu ada doa. Kalau semata-mata usaha tidak ada doa, itu takabur. Semata-mata doa tidak ada usaha, itu bodoh. Nyan bangai nan jih. Jadi, sepakat ngon ulama di Aceh Besar, sepakat dengan bandum, mari geutanyoe jaga. Bak keudè-keudè beuna teumpat rhah jaroe, bak keudè-keudè geuatô teumpat duek. Nyoe lôn peugah ngon basa Aceh supaya mangat jeulaih. Jaga ureueng tuha di gampông, ureueng sakét, tajaga aneuk, tajaga keuluwarga, tajaga peurumoh, di peurumoh jaga lakoe. Meunyoe meunoe sama-sama tajaga-jaga, insya Allah nyoe akan jiôh peunyakét lé Allah. Buleuen ukeue ka jiôh peunyakét meunyoe meunoe teuntèe. Tapi meunyoe geutanyoe mungken siuroe mungken ulok, hampôh mungken lam basa Arab. Mungken siuroe mungken ulok, mungken siuroe mungken ulok. Hana brat ulok, ureueng geupeulok lé Allah. Yang penting, in tansurullah yansurkum, tatulông agama Allah, Allah akan geutulông geutanyoe. Malam beuna beuet, bak meulasah-meulasah beuna beuet, bak meulasah di balai-balai pengajian teutap beuet, bak rumoh-rumoh beuna beuet. Insya Allah di Aceh Besar geuma Al-Quran di tiap-tiap rumah ba'da Isya, ini peunyakét ini akan jauh diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan yang lôn sampaikan, tiga tu, neupatéh syedara lôn, neupatéh rakyat Aceh Besar, ho ibu, ho mak-mak, ho kakak, ho ureueng tuha mandum, ho aneuk muda. Neupatéh haba nyang mandum. Nyoe keumaslahatan bagi geutanyoe, insya Allah, Allah akan geujaga geutanyoe.